سورة الفاتحة. Baca Tuhfatur Raghibin. Ya Allah, ya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رضي الله عنه: ولكل واحدهم طريق من طرق يختاره فيكون ذا واصلة، كجلوسه بين الأنام مربيا، وككثرة الأوراد كالصوم الصلاة، وكخدمة للناس وحمل الحطب لتصدق بمحصل متمولا. Jadi dibacanya tadi وككثرة الأوراد bacanya. وكخدمة للناس وحمل الحطب لتصدق بمحصل متمولا. Itu pina auradi bacanya. Auradi bacanya. Dan bagi tiap-tiap satu daripada mereka, maksudnya ahli sufi, mengambil satu jalan daripada berbagai-bagai jalan yang dipilihnya. Maka dengan demikian dia sampai kepada Allah, seperti duduk mengajar dan mendidik, memperbanyak wirid dan amalan, banyak berpuasa, sembahyang sunat, menolong orang, mencari kayu api untuk bersedekah dengan hasil harganya. Jadi tarekat menuju Allah Ta'ala ini sangat banyak bahasanya. Tarekat itu lurung. Lurung supaya orang itu dapat makrifat lawan Tuhan. Arti makrifat atau disebut wasil, sampai lawan Tuhan itu, maksudnya hatinya ini dibuka Tuhan, kadada lagi pikirannya, pandangan hatinya, melainkan ingat lawan Tuhan. Itu wasil ngarannya. Itu wasil. Nah, urang nang wasil itu adalah, ya kan, dari mujahadah berbagai macam lurung jalannya, minta. Di antaranya di sini ada urang tu spesial maajar. Maajar. Orang nang mangajar itu, ya kan lah, inya sembahyang nang fardu lawan nang sunat muakkadnya aja. Artinya kada tapi banyak baibadatnya. Kada tapi banyak baibadatnya. Baca Quran ala kadarnya, bazikir ala kadarnya, minta baca salawat ala kadarnya, tapi nang penting banar maajar gawian. Nah, maajar. Maajar. Nah, orang nang maajar itu akhirnya wasil lawan Tuhan. Jadi wiritan orang maajar. Nah, maajar. Ya, di antaranya di Darussalam banyak jua orang nang wiritan maajar itu guru-guru. Bahari ayah Guru Syukur, sidin sabusial maajar aja minta. Atau lamunnya kada maajar, jar sidin nih, memperbanyak wirid. Nah, ini baibadat. Nah, ibadat. Baik sembahyang sunat, nah, sembahyang sunat. Selain nang apa jar kita muakkad tadi, muakkad tu nang mengiringi fardu tu disebut ngarannya itu sunat muakkad rawatib ngarannya. Nah, bahkan ya kan di waktu malam sedikit guring banyak sembahyang, kamudian baca Quran banyak pulang, kamudian bazikir banyak pulang minta, baca salawat banyak pulang. Itu akhirnya wasil lawan Tuhan. Baca salawat. Ya kita nih, ya mudahan nih, anu, rencana nih, mudahan niatan mentakzim Rasulullah liwat baca salawat kita nih saban minggu baca Maulid Al-Ahzab, nyata baca Maulid Al-Ahzab, nang harapan kita bisa mudahan dapat barokah dan dapat syafaat Rasulullah, karena salah satu ibadat nang pasti diterima oleh Allah adalah salawat. Salawat minta. Nah, jadi oleh karena itu, ya kan lah kita ini disuruhkan banyak bewirid. Banyak bewirid. Nah, banyak wirid. Selain orang bawirid banyak, ya pertama dahulu niat tulus ikhlas karena Allah. Bawirid tadi kadada anu pandangan hati handak bawirid nih supaya bakaramat kada jua, supaya jadi wali kada jua. Bahkan apa jar orang bawirid tadi, menuntut ridha Allah dan menyenangkan hati Rasulullah. Itu aja. Jadi menuntut ridha Allah, menyenangkan hati Rasulullah. Rasulullah tuh senang lamun umatnya ini bawirid banyak tah. Umat kesenangan Nabi, ya kan umat ni menuntut ilmu, ya kan lah baamal, menyampaikan ilmu, ya maajar tadi. Nah, maajar. Itu kesenangan Nabi jar. Bahkan semalam mencintai zuriat Nabi itu Nabi senang jua. Nang terakhirnya yaitu disuruhkan kita banyak bersalawat lawan Nabi. Nah, salawat lawan Nabi. Nabi itu gembira. Ujar Nabi, "Ja'ani Jibrilu," telah datang akan daku Jibril, wa qala, berkata ia, ya kan, "Basyir ya Muhammad," bergembira olehmu wahai Nabi Muhammad, ya kan, "Idza shallaita min ummatika salatan wahidatan sallallahu alaihi asyran." Apabila bersalawat umat engkau lawan engkau sekali, maka Allah Ta'ala yaitu bersalawat 10 kali. Nah, 10 kali. "Idza shallaita asyran sallallahu alaihi mi'atan." Apabila bersalawat Allah Ta'ala lawan engkau, salah. Apabila bersalawat umat engkau lawan engkau 10 kali, Allah bersalawat 100 kali. Nah, 100 kali. Sampai akhir hadis itu, apabila kau orang bersalawat 1000 kali, maka diharamkan Allah Ta'ala buat batang tubuhnya daripada dimakan api neraka. Nah, ini barokah salawat ngarannya. Salawat. Ada jua riwayat, nah, kisah salawat sedikit lah. Kisah salawat, nah. Orang termimpi bertemu Rasulullah. Untung ada termimpi. Cuma Nabi kita itu bapaling. Kada hakun Nabi ni bahadap. Lalu di dalam mimpi itu tadi, ujar si laki-laki ni, "Ya Rasulullah, kanapa pian maka bapaling? Ulun ni umat pian." Ujar Nabi, "Aku kada pinandu lawan ikam. Aku kada pinandu. Kada pinandu." "Bagaimana, wahai Rasulullah, pian maminandui umat pian?" Ujar Nabi, "Iyo kan, dengan menurut inya bersalawat kepada aku. Menurut banyaknya bersalawat kepada aku." Lalu laki-laki itu inya mawajibakan lawan dirinya sebelum guring membaca salawat dahulu 100 kali. Akhirnya termimpi lagi lawan Nabi. Dan Nabi menghadap, Nabi akan senyum gembira. Nah, ujar Nabi, "Sekarang aku sudah pinandu lawan ikam ni, umatku, karena ikam bersalawat lawan aku." Nah, jadi ada kalau hadis, "Aqrabukum minni aktsarukum sholatan alayya." Paling dekat lawan aku, ujar Nabi, orang yang paling banyak bersalawat lawan aku. Amin tuh. Ya, jadi ya di antaranya kita baca maulid, mudah-mudahan itu artinya kita ni semakin dekat lawan Rasul, semakin parak lawan Rasul, semakin cinta lawan Rasul gitu. Nah, jadi ini disuruhakan maisii waktu kita ni dengan berbagai macam ibadat. Nah, macam ibadat. Tasbih kah nang dibaca? Jaka kawa tu ditantuakan pang. Sahari-sahari ni berapa baca tasbih? Minta. Urang-urang bahari tu ada nang 1000 baca tasbih. Bazikirnya 1000, minta. Baca salawatnya 1000. Jadi anu, lamunnya ditantuakan itu kada tabuang waktu. Lamun inya kita kada tantuakan bawirid ni, iya bahanu tawirid, bahanu kada, tabarungan pina ada nang pina patut dipandirakan wan kawan, tatinggal wirid itu. Tatinggal wirid, takana asik-asik napakah, tatinggal wirid. Ada urang wirid itu seakan-akan kaya wajib. Apabila tatinggal, ditahuri. Itu ngaran wirid tu lah. Ngaran wirid nih. Han, jadi disuruhakan nih kita nih dibanyaki wirid. Akhirnya urang itu tadi nang banyak bawirid di dalam dunia sudah gembira lawan Tuhan. Nya urang gembira lawan Tuhan tu maitihi dunia ni kadada lagi nilainya, kadada lagi. Walaupun banyak di tangannya dunia, tapi inya maitihi nang dicintainya, nang ampun dunianya, nang membarii dunianya nang dicintainya. Ada kita ni bahanu karena maitihi duitnya, makin bertambah duitnya makin dikabungi, makin bertambah duitnya makin dikabungi, ya kada kakabungan. Kada kakabungan. Ada urang kada, ada urang nang wasil-wasil itu makin dibari duit oleh Tuhan, makin gembira, makin tenang, makin apa, makin rami mintu lawan Tuhan minta. Tangan ada di urus suara napa. Jadi wiridan. Ujar Habib Abdurrahman Assegaf, ya kan lah, al-waridat bi qadril wirdi. Bersihnya hati ini menurut kadar banyak basan wiridan. Kadar banyak basan wiridan. Jadi barasih hati. Arti barasih hati itu, iya tadi, urang ni nang diingatakan, nang dicintainya, nang disananginya tu Allah. Allah minta. Nah, itu. Allah, Rasulullah, apalagi urang sampat tamimpi Ih, batamu Rasul untung banar minggu tu lah. Untung banar. Menunjukakan hati orang itu dekat lawan Nabi. Jadi sampai temimpi itu. Kemudian di antaranya lagi di sini seperti berkhidmat lawan manusia. Berkhidmat tu membantu. Biasanya orang-orang sufi itu berkhidmat. Kalau arwah Guru Sekumpul tu bahari, sidin bakadam lawan arwah Guru Ibad. Jadi Guru Sekumpul tu bakadam membantu arwah Guru Ibad bahari. Arwah Guru Ibad tu ya di antaranya adalah aku nang tahu, yaitu setiap malam Jumat bahari Guru Ibad tu maulitan. Jadi guru ni tukang ulahkan banyu, tukang surungakan banyu, minta bantu. Jadi di situ sidin bahari bakadam. Ada bantu. Anu, artinya bakadam lawan orang-orang nang soleh jua minta. Wa alham lil khata litasadduqin bimuhassalin mutamawila, dan mencari kayu supaya bersedekah dengan hasil nilainya. Artinya orang ini berusaha, tapi niatannya berusaha selain untuk pribadinya dan tanggung jawabnya, lamun ada lebihan sagan bersedekah, bantu orang. Sampai ada di dalam kitab, ada seorang laki, apa ya kita, bini-bini mempunyai anak laki-laki, gitu. Gawian anak laki-laki ini hari-hari cari kayu aja. Lalu ulihan mancari kayu tadi, bulehi, ya kan lah, sehari ini, ya kan, tiga, apa nih, anu, tiga bigi ruti. Harganya tuh kawa nukar ruti tiga bigi. Lalu ruti nang tiga bigi ini, ya kan, diunjuk lawan kuitan bini-bini sabigi, disadakahakan sabigi, sagan inya sabigi, minta. Kamudian disuruhnya dahulu umanya ni makan. Nah, lamun umanya ni makan habis sabigi, ditawarinya pulang, handak kama lagi. Inya dudi makan pada kuitan. Dudi. Lamun ujar kuitan handak lagi, diunjuk maninya. Nah, minta lah. Cuma ringkas kata, nintu aja gawiannya laki-laki ni sambil basadakah, tapi ya kan lah mamalihara kuitan. Akhirnya si laki-laki ini tadi menjadi wali di sisi Tuhan. Wasil urangnya. Wasil. Nah, nang ditugulinya ya inilah tambahannya pang lah. Selain sembahyang nang wajib, itu puasa nang wajib, tambahannya gawiannya basadakah. Sadakah. Nah, sadakah. Ada jua urang nang wiritan basadakah, mintu tah. Sadakah. Jalan untuk menuju kepada Allah Ta'ala itu adalah banyak. Maka tiap-tiap orang yang handak, tuh handak lah bacanya, handak sampai kepadanya, kepada Allah, harus ia mengambil suatu jalan yang akan ditempuhnya untuk mencapai yang dimaksudnya. Nah, jadi pasti ada jalannya nang bisa sampai wasil lawan Tuhan. Orang wasil lawan Tuhan tadi di dalam Quran dipadahkan dapat dua surga, surga dunia lawan surga akhirat. Itu telah. Jika dia seorang alim, hendaklah dia mengamalkan pengetahuannya itu dengan mengajari orang yang berhajat kepadanya. Lamun inya alim, ya tadi, inya sembahyang nang wajib lawan nang sunat-sunat muakkadnya, mintu tah. Nang puasa, mintu jua, munnya bejakat, bejakat jua, nang wajib kada kutinggalkan pang lah. Cuma, ya kan lah, nang apa jar kita, wiritannya nang bagus banar, yaitu maajar. Maajar, maajar itu bagus. Inilah satu-satunya jalan mujahadah bagi seorang alim untuk menuju kepada Allah. Kalau Nabi kita adalah, "Qul la as'alukum alaihi ajra illa mawaddatan fil qurba." Katakan olehmu, ya Muhammad, aku kada meminta upah, kada meminta balasan apa-apa menyampaikan hukum Allah Ta'ala ini siang dan malam. Beda, siang dan malam. Melainkan cintai kaluargaku, ujar Tuhan, minta dipesan lawan Nabi. Jadi orang maajar ini keikhlasannya itu jangan anu mencari duit gitu banar. Itu aja bisa. Jangan anu mencari duit. Jakanya kawa, ini guru-guru kita bahari. Jakanya kawa kita nih bersihnya kaya matahari, ikhlasnya lah. Matahari itu lamunnya manyinari di permukaan bumi nih, tumbuh-tumbuhan macam-macam ai lah, manusia macam-macam ai memerlukan cahaya matahari nih. Cahaya matahari. Adalah matahari itu handak minta balas? Adalah matahari itu handak minta balas? Jadi jangan-jangan tuh kaya itulah orang nang apa jar kita maajar tadi, kada handak minta balasan apa-apa. Dada. Bah, lamun dibari urang pang jar. Mun bari urang ambil, kada apa-apa. Cuma jangan minta bisa. Jangan minta. Nah, ini itu dasarnya orang maajar. Dasarnya orang maajar tadi. Nang sakitnya maajar tu, yang kada diupah urang garunum. Itulah. Dan jika dia tiada diperlukan mengajar pada alim, cuma urang kada menyuruh-nyuruh, nyuruh-nyuruh. Hendaklah ia memperbanyak amal ibadah yang sunat-sunat. Nah, sunat, sunat. Arwah Guru Padang adalah di Martapura. Murid nih sidin apabila datang ke rumah sidin, anu, napa nang sidin gawi ini? Ulun guru ai, alhamdulillah, suruh urang maajar. Ya karena, ya tu nang ai aku katuju jar sidin. Katuju jar sidin. Katuju. Ada jua murid nih, napa nang gawian? Anu, bedagang guru ai tahun ini. Mak jar sidin, dunia aja kan nang dicari jar. Kaya seakan jar sarik sidin. Aku kisah kakawanan aja jua. Dunia aja kan nang dicari jar. Jadi lamun kada disuruh urang maajar, habis ai. Baibadat dibanyaki sidin. Baibadat dibanyaki. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.